Video soal Jalan Nasional penghubung Kabupaten Pania dan Kabupaten Intan Jaya viral di media sosial, mendapat tanggapan dari anggota DPR Papua. Anggota Dewan itu meminta Kementerian Pekerjaan Umum untuk menganggarkan pembangunan jalan ini agar dapat menekan harga di wilayah Pegunungan Tengah Papua. Video berdurasi 2 menit ini viral di media sosial, di mana di dalam video ini terlihat masyarakat di Kabupaten Pania yang akan menuju ke Kabupaten Intan Jaya harus melewati jalan setapak menggunakan motor karena jalan yang dibangun Pemda Paniai dan Pemda Intan Jaya tidak bisa dilewati karena rusak parah selama setahun ini. Menanggapi hal tersebut, anggota DPR Papua, John Gobai, meminta Kementerian Pekerjaan Umum lewat balai jalan dan jembatan agar menganggarkan pembangunan jalan nasional ini. Ini kan jalan yang dirintis dibuka oleh Kabupaten Paniai maupun Kabupaten Intan Jaya. Sekarang ini kan jalannya rusak. Oleh karena itu, agar jalan ini bisa terbangun maksimal, karena jalan ini merupakan embrio untuk jalan nasional. Saya minta agar Kementerian PUPR melalui Balai Jalan dan Jembatan Nasional wilayah Provinsi Papua untuk menetapkan agar ruas jalan dari Paniai ke Intan Jaya ini menjadi ruas jalan nasional.